Sí, de hecho la lluvia se empezó a generar por ahí de la madrugada, por ahí de las 2 de la mañana, se extendió hasta las 4, 5, 6 de la mañana por ahí. Llovió en total media pulgada. En algunas partes sí, por ahí refiere la gente que cayó algo. Era muy convectiva la lluvia en la madrugada con bastantes truenos y demás. Se había pronosticado, se había comentado que vendría lluvia importante, lluvia en la tarde-noche.